Yén bisa né kalau patuh. Nah, sekarang bisa matur. Nggih, parekan Ida né. Ketua Kasus belakangan ya. Nah, begitu, Paman Keplak, itu masih Paman Kasus. Paman-paman suku mirengan, sehingga penginjalan di gelah, semua saat Paman berjalan, gelah, itu masih di gelah, latar ngantos di pria. Nah, ya gitu, Adi. Lan, ngantos di pria. Nah, Beli, tiang kal belajar dari mana, Beli? Ratu Dwagung Istri, sapunapi sané ngawinang palungguh Cokor I Déwa? Iriki ring tengahing wana, Ratu Dwagung. Jero-jero anak istri, titiang mriki ring tengahing wana. Jangan tak ketunda ring Ida Dwagung Putra. Ida Dwagung Putra, sampun kena ketunda ring tengah Barawati. Ratu Dwagung Istri, titiang nunas ampura ring bapa. Riantukan titiang sampun mabaos pisan becik ring angan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Dwagung. Ayo, Maju sih, Pak. Yo, né suba ada di sanggah jani, lanus tiang raga. Suba né raga ngaturang bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Titiang raga masing-masing, lo. Ini pun pandita. Om Prasada Mangda titiang kakah sami kaping parikinan. Jero napi wacén titiang sané mangda legan jero. Meniangan parikinan pada jero sampingan. Aduh, lah, utusan saking Ida Betara. Jani niki petunjuk ajané. Damuh sareng sami. Pinaka kawetan nunas yoga, tiang pang sampun ngedang Ratu Betara. Puniki Ratu Betara. Wan sepadan mangda prasida cang sekali ilang sekali ngomong angkara di jagat parupan. Oh, yang pacang itu panugrahan. Niki anak istri niki, Sri Raja Pituna. Mangkin wonten petu, niki panugrahan pembantu prasida, éling angin raga. Punika Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kepija sampun. Hah? Isi malu kejap sama tuh. Paman, Paman Gatruk. Mungkin suba ada unen-unenan, Paman. Luar biasa. Ané kéngkén perkenalé. Ané jaé, ané sing, ané cantik, ané ada, jogét ada, lengkong ada. Aku ketagih. Ini bohai, Paman. Aduh. Jogét gempol sih tadi. Ketagih ya. Nah, ini kan sedang melawan, Paman. Jani élingan, jangan unen-unenan.